tule kohe peale . Davai , Ott . Ott , sa tead , see lõheb nagu rajarekord . Ott , vaata , sul tuleb üks väike-väike hüpe . tere kõigile , on taas jälle teisipäeva hommik ja on vahel sellised toredad hommikud teisipäeviti , kui saab rääkida legendidega korvpallijuttu ja täna on see päev käes . tervist , Andres ja Heino . tervist , tervist ! tervist , tere , legend <laughs> ! jah , loodetavasti olete kõik terved . väga terved , väga terved , ootasime sind kaua juba , ootasime . ma nägin nägi, , ma tulin ka suhteliselt vara täna siia , Andres oli juba kohal kaugelt tulnud Padaorust ja tee oli hea ? tee oli hea , tee oli puhas , niisugune ja <laughs> . mõnus <musta> sõita ja... <laughs> . Ivo linna peale ja . ei , kõik ikka ikka noh <laughs> . mis sa , kuule , mis sa arvad , Uku suvistab või ? ei , ei , ei , ikka ikka . las , las sinu poiss paneb Uku suvistab peale ja . ikka , ma panen ka Ivo linna peale , kui vaja , kui pikem sõit , kui pikem sõit on . no Eins paneb ka peale , Eins tunneb seda väga hästi ja . Eins paneb juba selle Robert linna peale tead , ta on Roberti ristiisa ja ta . no vot okei okay, , muusika juurest läheme korvpalli juurde ka , tegelikult on mul üks võlg õiendada teiega ka ja , ja ise ka üllatusin Covidi ajal kontorisse ei satu liiga tihti ja vahel , kui käid , siis satud turvameestest mööda minema niimoodi , et nemad sind ei näe . ja oli juhtunud mitu korda niimoodi , kuni ükspäev turvamees võttis mu kratist kinni ja ütles , et üks pakk on ja , ja see võlg on vaja ära õiendada . ehk et Korvpalliliit , kujutad pilti , Andres , kuula nüüd . nii . korvpalliliit saatis Petsefi korvpalli podcastile jõulude ajal kingituse , kus oli kõigile meil midagi sees . ja kiri oli ka juures . no see kiri , ma ei saa seda, seda ette praegu lugeda , sest et jätkuvalt on see pakk mul , pakk mul kontoris , aga ma toon selle ära . aga see kiri kuidagi , kui ma nüüd peast tsiteerin , oli kuidagi niimoodi , et olete parimad , teist parimaid , paremaid ei ole e, . olete arendanud are, korvpalli populariseerimisega kaasa , midagi niimoodi . On... Nad ikka jagavad asja . ei, ei, ei , aga on hakanud jagama . <sus> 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 on hakanud , ei arene , vaata , arenevad kogu aeg , noh <sus> ma toon selle kirja ja selle koti , tuleta mulle ise meelde järgmine kord , ma toon selle ära või , või kindel on selles , et midagi seal pahaks kotis läinud ja ei pealt, ole . et , et, et aga see pakk on mul . ei , see on mehine värk küll , kui nad niimoodi teevad , ma ütlen , mul läks kohe , tuju läks kohe palju paremaks . Jõulud, jõulud kestavad , vaata . igal juhul aitäh ja , ja me paneme edasi siis , et katsume ikkagi korvpallist rääkida ka me olime pikalt pausilt tagasi , vahepeal on nii palju juhtunud , et me kõike kindlasti ei jõua üle rääkida , aga no ikkagi sensatsioonilisemat uudised võtame kohe ette ära . et uh, uuel aastal , Kadri-Niina Karut , kahest kaks uh, üks . üks kaotus siiamaani jätkuvalt , põhimõtteliselt kõrgmine sats järgmisel aastal <laughs> . Uh, meeskonda on toodud juurde Ameerikast uh, , ütle , kui ma eksin , Tarin Johnson ja B-J Henderson . ja need meesid lammutavad nii , et . no toredad poisid käivad täna paneksite Tallinna Kalevile ilmselt juba ära ? julged no. sa , julged sa öelda , et , et võiks proovida no, ? miks ei või , eks nüüd esimese esiliiga esimesed paar-kolm võistkonda kõik on , kui pahad päevad tulnud seal Rakvered või kuradi on seal Pärnud või , see vahe ei ole üldse suur tegelikult tead , aga erijutt on see , et , et noh , põhiline on see , kuidas hakkama saad nende ülalpidamisega , kui sul see nii-öelda profivõistkond , aga no aga... me vaatame ühte nii-öelda profivõistkonda , mis tegelikult noh , ei ole nii-öelda profivõistkond , aga sama Tallinna Kalev . et see nüüd on nüüd , nüüd juba mitmes aasta järjest , kus nad tegelikult ju ikkagi nagu kukuvad täitsa lösti kokku ära . me ei saa ju midagi muud selle kohta öelda . see on ju noh , kuidagi , kas see on nagu vajalik või ei ole ? noh , nii , nii, ma, nii no, raske . kuidas raske , ma küsin seda , kui kogu aeg räägiti , et see on sats , mis on mis see on sats , mis on loodud nendele meestele justkui no, , nad ise reklaamivad , kes mujal nagu justkui ei saa no, . Valmo Kriisa sai väga , kes töö kõrvalt , Valmo Kriisa sai või. väga edukalt teises liigas hakkama , et Valmo Kriisa ei olnud sinna vaja võtta , selles mõttes ei olnud vaja võtta teda . kui turundustrikina , siis kahtlemata , aga samas , mida see nagu liiga kohta näitab , mul ei ole Valmo vastu loomulikult mitte midagi , Valmo ongi üks kuradi ikoon ja mm -hmm. vägev vend aga mida see näitab nagu liiga kohta , kui neljakümne no, seitsme aastane vend ? ta tula. näitab just seda näitabki jah , et kui see neljakümne seitsme aastane vend tuleb teisest liigest ja saab hakkama juba Läti lätlastega mängus ka , et siis no, mm -hmm. tase ei ole päris . no vaata , praegult on ja selle koroona taha ka nagu minna ja mis on ka õige , eks saad aru , sest osad venad on haiged , eks tead , ja ei pääse nagu siis tegema , aga , aga no mulle tundub ka nii , et vaata , ma olen seda ka jauranud mitmeid kordi , et liigal peab olema korralik mehine , tugev liiga juht ja see ju vaatab , see on nagu tema pojad kõik seal kaheksa tükki , eks tead , ja vaatab , kuidas need asjad toimivad . kui lastakse asi täitsa käest ära , võtad , võtad selle meeskonna ette , tead , no et kuule , mis teil toimub , eks tead , noh , et , et kas . okei , mis seal siis täna ette saab võtta ? ma, ma loen neid nimesid , kes mängisid viimases mängus . Melzach Pasaabe , suurepärane , Danils Smirnovs , Edwards Hasners , kas nad tõesti need mängijad kuskil mujal ei saa ? et nad peavad Tallinna kalevis olema , mis see , mis see nagu , mis see nag no kui... vaat sa küsid nagu valedelt meeltedelt meestelt , mina ei, aga ei aga ole kudest... , ei, ei, ei ole Kalle ega ka Jantsoniga korvpalli teemal nagu juttu puhunud , et ma ei oska nüüd öelda , noh ju neil on oma see , miks nad seda teevad , no kes see võita ei taha , ega viimasel ei taha ka keegi tilkuda . noh ja kui sul oma mehi ei ole või lähevad ära võistkonnas , sa pead ju kedagi tasemele võtma . aga miks, miks minnakse sealt minema ? ma saan aru , et osad olen... ikkagi lähevad sealt . Noh, me võime siin spekuleerida , mina ei oska küll öelda , ma ei ole nagu tõesti . Andres nii... teab ilmselt rohkem . ma võin siin öelda väga lihtsalt , minnakse tihtipeale ära siis , kui sa jääd millegagi võlgu meestele , mõistad sa , noh ütleme eriti need , kes siis kutsud kuskilt ja ei ole suutel maksma . ma arvan , et seda probleemi ei... . raha või , või lihtsalt . ükshaaval , Kalev , ükshaaval . esiteks , no kui finantsiliselt ei lubatakse ja ei anta tekitab mõru maigu , mitte eesti meestes nii palju . aga teine asi on siis see treeningtöö , eks tead , ja kõik see värk , kuidas seda asja hoitakse . nii et , et siin sa ütlesid alguses , et , et noh , et see on üks koht noortel , kus tulla mängima . Sellet... ei , ma olen ise kuulnud niimoodi . saavad igal pool mujal ka mängida , eks , kui ta on asjalik poiss , pääseb kuskile mujale . aga kui need kutid ei taha olla seal , eks siis järelikult on paar-kolm punkti , kus nagu nendel mõnus ei ole , tead nii mul , mul ei ole seda nagu muret olnud , meil on neliteist-viisteist poissi treeningul kogu aeg . Covid ei murra ? ma seletan , ei , vahel on räägitud , ma seletan need asjad ära , noh , miks me võtame välismaalased ja miks , kui nad tulevad , missugune on Eesti poiss ja mis te peate tegema , saad aru , tead nii . välismaalastele üritan ka seletada , et te peate teistega ka arvestama , need mehed käivad tööl iga päev , eks tead nii . kui aru ei saa , nagu eelmised vennad ei saanud aru , no siis ta läheb minema , noh saad aru , nii juhtub tihti nii , paraku päris paljud on niisugused , kes ei saa aru , mõned tulevad siia , ohoo , ma tahan võita , ohoo , ma tahan raha saada . aga , aga Kallel ja Jantsonil on praegult nii , et , et noh , need Läti poisid , keda sa nimetasid , üks on kaheksateistaastane hoopis . kas meil ei ole võtta mingeid kaheksateistaastast sinna , seesama Rapla hispaanlasest korvpallitreener , kes tuli , tuli nende välja , ruubel ja kes siit hakkasid niisugused nimed järsku tekkima mm -hmm. ka mingis mõttes nagu ikkagi noh , kuidas me ütleme siis , olude sunnil , eks , aga ta leidis need vennad , kes täna on saanud minu arust natuke nagu Eesti liigas ikkagi jala maha , needsamad Välb ja Ruubel . jah , no vaata , Raplal on see , see edu näiteks Kalevi , et Rapl on oma noorte korvpall , eks tead , ja seal on treenerid ja seal pidevalt no ega sealt meistrid liiga tasemel . kas see tuleb... Erkma sats ei ole kuidagi seotud selle Tallinna Kale, , selle Kaleviga , mitte kuidagi no, ? minu meelest ei ole tead , sest nendel on ka niisugune noh , oma oma rida jälle tead hoiavad . hoiavad oma rida . kõik ajavad oma, oma rida , aga see et... . vot selles mõttes on nagu raske seda , seda ka nagu korvpalliliidul või siis selle liigajuhil sekkuda , see on eraklubi , eks ole , kui ta on koha saanud , mida sa sekkud sa ütlema, või, või mm -hmm. e , eelnevad, seda , et noh , et kuna ta on nagu ennast välja reklaam , reklaaminud ikkagi siuksele nagu eakamate võistkonna , eks ole , me saan nagu nautida ja mõnu tunda , siis see on küll imelik , et miks sellised mehed sealt ära lähevad . noori sinna või noh , seal ei käi professionaalne treeningtöö , nagu mina , mina olen aru saanud , vähemalt et see noor läheb sinna , areneb seal , ta ei arene seal , eks ole , väga palju kuhugi . noh , kui saab natuke mängida , on tore , aga noh , palja mänguga ei arene , tööd tuleb teha iga päev et see , see selles mõttes nagu no, piisaminek on võib-olla võib-olla kuidagi loogiline , et võib-olla oli vaja niisugust energiat sinna tuua , et noh , Valmo on ju kõva töömees , eks ole , oma eeskuju kõigiga näitab . võib-olla seda otsid siin nende noorte lätlaste kõrval , ma ei tea noh. . ei , ei noh , see on, kõik on õige , Valmo on , Valmo kohta ma ei ütlegi midagi ja ma pigem . Ütlen... ja ma, nüüd, sest, ja, ma noh, pigem, seda, ütlen , miks te talle mõelete sinna , seda . pigem ma jätkuvalt võib-olla see , et noh , et Valmo lihtsalt jätame tasemed kõrvale , et , et ütleme , eilne aasta tagasi tulek Barcelonasse , ma arvan , et tema , kas olnud tagantjärgi mõeldes ei taha seda enda CV-sse , sest see oli kole tegelikult , eks , kui mees kukub pikali ikkagi mängu all ta ei olnud selleks valmis , Valmo ei kuku pikali , Valmo on valmis sellest , sellel tasemel mängima nii palju , kui , kui need minutid on , et see ta CV-d nagu ära ei riku . aga põhimõtteliselt lihtsalt see , see , see , see , see klubi ju ka tegelikult noh , seal on ju mingi eelarve , seal ju mingi raha ikkagi on , miks seda tehakse ? Valmo no, CV-d jälgib palju vähem inimesi ka kui Paul Kruusolli . no jäi saamata , no okei okay, no. . ja see Kalevi puhul on see , et neil raha on . Neil raha on , ma toon hea näite . kaks tuhat kümme tulime hõbemedalile , mängis Kriisamu , eks . järgmine hooaeg ma tahtsin Kriisat , et noh , jää uuesti tead , eks . ta ütles , Andres ei saa , et Kalev pakub nii ja nii palju raha rohkem . ei no see oli kaks tuhat kümme . see on nii , aga kaks tuhat , kuule edasi , kaks tuhat üksteist ta läks sinna Tallinna Kalevisse , eks tead , ja me kaotasime neile veel pronksimängu kevadel , kolmas-neljas koht , nii . nüüd ta mängib praegult Viljandis , eks tead , nii ja kuna ta seal Viljandis rapib kõvasti , eks tead , mängib seal noh . kakskümmend kuus punkti keskmiselt teises liigas . siis pakuti talle uuesti nagu reklaamivärk on ja mis , ärge unustage see ära , Valmol ei ole ka , ta on seal ROK-is ju neid lapse la, , lapsi vaevalt see tein talle viis tonni annab , eks tead nii , et , et ja, Jantson ja Kalla annavad talle võib-olla seal tonn poolteist kätte tead mees tuleb linna uuesti teha no. . Ma, no, ma, saan... ma saan aru , kõik , ma , ma , ma saan . sa tuled tugevaks mees . ma saangi põ... aru kõigest , ma saangi aru , et Valdo tahabki selle tonn poolteist saada , kõik on jumala õige . ma mõtlen lihtsalt nagu no, , et noh , et mida see nagu meie kossule annab , noh ? ära mõtle nii suurelt , tead , meie kossule tead . Kalevile annab , vaata . aga see hispaanlasest treener , mis ta lause oli ? sa ise ütlesid , et väga okei okay lause no, oli . tema ütles väga . loome noori liigasse . meie liiga on kasvatav liiga , jätame selle , selle sõna meelde , see on kasvatav selleks, liiga . selleks , et noori juurde tuua liigasse , on vaja , et arv meeskondade arv on suurem , mida ma olen viis aastat juba jauranud , tead nii , siis saavad need... . ei , me , kuidas , me ju ei jätku praegugi satsi mehi meil ei jätku ju praegugi , Kalev , näed , isegi peab neljakümne kaheksa aastastega hakkama saama , ei ole kuskilt . ei , küll need siis tulevad , noh , seal kõik see mehhanism vähe paremaks panna küll tuleb . vastupidi sinule , ma ütlen sulle , meil on päris palju noori , kes võiksid mängida meie nii-öelda profiliigas , mida ma ei pea profiliigaks , mõistad ? mina ka enam ei pea ne . Need , need ne on teatud inimesed peavad , et kui sa käid kaks hommikul käid ka jõusaalist , et kaks korda haavastada , siis lähed äh, nagu koju tagasi et , et liiga suuremaks ja need noored , kes meil on , võtame seesama TalTech näiteks , kelle vastu ma mängisin , seal on no kuus-seitse poissi , toredad poisid , no nemad käivad nüüd siis esindusmeeskonna ja teise liiga vahe , meeste liiga vahet , nii . või võtame Tartu , eks seal no, , nad nii tublid poisid või me nüüd mängisime ta selle Maaülikooliga no, , nad väga raske mäng oli , seal on täitsa toredad poisid , paned kaks ameeriklast juurde , kõmm ja läheb tead noh ja see ongi meie liiga , siis sa ei pea igasuguseid noh , niisuguseid värke tegema , et sa võtad Valmo Kriisa , no see on nagu Rein Rallik kaks aastat tagasi võttis Gerd Torbeko ja Gerd selle Kantari . No. See, see on mingi teine liiga , teistmoodi liiga . Sa, no, lasse... sa võtad Gerd Kantari mängima , sul on oma korvpallikool , eks sa tahad , et sul meeskond ka toimiks seal no. , no kuule siis ma ütlen sulle küll tõesti , kui ma tahan reklaami , Heinz leppi me kohe nüüd kokku tead . mul tekkiski küsimus , mul mule... tekkiski küsimus , Heinz , sa tahad sinna mängujaama koha peale või ? poolteist ei jookse ju külge maha , käid kolm korda nädalas seal saunas või ? ei jookse , ei noh , võtame natuke , oleks aega vormi saada , veidike . ei no ma vaatasin siin ka neid Eesti Liidu mänge viimane nädal , sattusin , sattusin peale , oli aega vaadata , et noh , ütleme , et . <sus> <Ei, sus> mõni kuu võtaks ka , aga <sus> ei, ma tahaks korra selle Kalevi juurde tagasi tulla , et selles mõttes ma nagu näen äh, nagu Valmo Kriisat pigem sinna kui mingisugune Ruubelit või , või Välvi võtta , sellepärast et noh , seal ei tee nendega keegi tööd , noh , neil ei ole mõtet sinna minna . Kriisa , las ta no, ongi , ta ise , noh , Kriisa veel eriti . aga, aga , aga see ongi siis , aga see ongi okei okay, , et meil on siis selline sats liigas , kus nagu tehti tööd , me räägime profiliigast , ah see on sats , siis ei tehta tööd ja , ja see sats siis jälle noh , et kui sa hakkad meie profiliigast peale , siis vaatad tõelise profiliiga , siis noh , see vahe on ikka jube suur , on ju . et ma ütlen veelkord , ma vaatasin neid mänge siin ja noh , näiteks vaatasin tükk aega huvi pärast , kuna see läks põnevaks , oli Rapla ja Rakvere mäng . noh , mul oli nagu Rakverest kahju , noh jällegi ei ole ilus nagu siunata kohtunikke , aga kohtunik aitas Raplasele mängu ära võita , viimase vilega , kui vilistas Rakvere meele ründaja , mis ei olnud ründajaliga . vaatasin seda üle ka veel mitu korda , aga , aga mis kõige rohkem mind nii kuidagi häiris selle mängu juures , et oli see , et kuigi nüüd on hispaanlasest treener Raplal ja , ja see on õudne tahtmine , on kogenud mängijad ja on häid ameeriklasi ja no see kaitsemäng oli alla , kurat , ma ei tea , C-klassi poisid mängis ka paremini Ausuna, no Rakvere, polt, ühe, , ausõna . no las no, ta Rakvere peal kuidagi veel võib-olla noh , veel noh , vaatad seal lõpus , aga Raplal on nagu mingid eesmärgid kuhugi mingi medali suunas minna ja uh -huh. halloo , las ta , no seal on nagu läbikäigu hoov , noh , Rakvere vennad jalutasid läbi , kui ise tahtsid No, aga tappa said , aga alles aga sillut... oli jube mäng oli Rapla poolt . ja üle. alles hiljuti me arutasime , tead , Rain Veidemann , eks tead , minu ka üks lemmikmehekind , noh , käsi on kipsis , eks tead . Ja, ja kipsis käega mängib , eks noh . see oli Kas... huvitav , see oli huvitav no, lugu aga... . ma veel kord ütlen , no kui on Kriisa ja siis on nüüd Rain Veidemann , teeme selle , selle lahjemaks selle supi , las olla need kaks välismaalast , mõistad sa ? ega see , ma lihtsalt . raha on ju klubi , tead . korra , korra pealt me tulen , me pole seda rääkinud , seda asja , korra lihtsalt tuleb läbi see et sul on mängija , kelle tugevam käsi on kipsis või no põhimõtteliselt katki ja, ja sa paned ta väljakule ikkagi . mismoodi see nagu siis nagu no seal nagu mis, mis kommentaatori kommentaatori , mis kommentaatorid tahavad öelda , orj ötles, et orjapidamine see niisugune on ? et , et noh , Rain oli ise väga tahtnud mängima minna no. , noh kuidas tolku on ja muidugi ta tegi seal väga olulise pallikaotuse kohe , kuidas ta seal tegi , noh , järelikult selge see , et nad ei ole võrdsed nagu käinud . ise tahab , ma saan aru , see tuhm on kõik nagu väga võimas aga me kuidagi kevad oleks seal praegu läinud , nagu oleks seal läinud praegu midagi nagu nii , et meil no on hooaja see... lõpuni kõik väljas mis , mis siis on no, ? Kalev , see näitab , et , et see meeskond , keda me oleme kõiki siin nüüd praegult suurustanud ja rääkinud , see mees on praegult juba värisemas natuke , kui ei võeta , võta sealt Viimsist oma üks kaheksakümnendate aastane kutt ja pane ta nüüd väljakule , sa kardad , sa paned selle haige käega Rain Veidemanni , et äkki siis see toob selle võiduke selle ära , mis siis muud teised arvavad arvavad , kui me kaotame , vaat sihuke trimbulaa käib meil praegu asjas ringi tead , noh aga kui oleks need kümme meeskonda ja kui oleks need noored ka noh , praegu seitsme-kaheksateist aastat , las mängivad Läti on omadega , vaata , kui kummuli see on , kurat , noh seal on kuus võistkonda tead aga selles, selles , selles mõttes ma , Kalev , jah , on sul nagu mõte või noh , ma saan aru , kuhu sa tüürid , et tegelikult jällegi samamoodi , kui nagu me räägime siin Barcelonast või Real Madridist Euroliiga kontekstis , et mäng otsustatakse play-off'is , eks ole , kuhu sa jõuad . et Raini võiks nagu sinna hoida , ma olen sama eh, , mind palju üllatus ka , et miks ta läks sinna . noh , kommentaator ütles , et noh , et väga tahtis ise mängida , aga no kuulge , no lepime kokku , et kuule , mis meeskonnale kasulikum pikas perspektiivis on , absoluutselt , ma ol Kobjast Rotterd . jälle ma ütlen veelkord , tead nii kaua asja sees olnud , tead , ei maksa nende asjade ümber valetada ja keerutada . Viimsi alustas hästi , esimene asi , võetakse treeneri , oma treeneri poeg võetakse Itaaliasse lipseks , tead nii okei okay, , mis , mis , mis kaalutlustel see on no, , aga tegelikult ei tohiks niisugust meest ära anda , no okei okay, , poiss tahab minna nii , aga võta siis tema asemel , kui praegult on rahad olemas , võta üks abimees , tead noh , tema läks ära , Veidemann läks ära ja nüüd mängivad juba kurat Läti , Läti või selle Balti Pafliiga viimasega mängivad lisaajal võidavad leepajad . nii see tähendab , et või, võitsid ja nii , aga see tähendab , et on juba nii alla läinud see , see , see jutt ja see ja see tegemine kõik , et, et... nojah no. , see oli niisugune jah huvitav , sellepärast et ju tulles nüüd jällegi euroliiga juurde tagasi , siis kui vaatad , kui Galates või Higins või , või kes on seal ükskõik kus tippmeeskondad sees kaasa , need ravitakse ikka no nii terveks , et nad on ikka täiesti terved , et no nagu veel kui kümme päeva rohkem , et , et jumala eest midagi ei juhtuks . noh , nüüd kui , et mitte ainult nagu liiga teha , siis ma arvan , et kui sa seda juba tõid selle Galatese olukorra sisse , siis me mäletame , kuidas Galatesel oli see olukord . ta tuli , ta sai ta tuli väljakule , tagasi proovis uuesti , see on veits arusaadav , kuigi ma arvan , tagantjärgi mm. saadi aru , et kurat , see oli ka vale , see, vale, see jättis ikkagi mehele praegu ikkagi noh , kuule kuu aja , kaua ta rohkem no, eemal oli , on ju , nüüd on tagasi nagu mm. , et tegelikult poleks seda pidanud , ma arvan ka tegema , aga no come on , põhimõtteliselt noh , Galatas ka tahtis järgmine mäng mängida kindlasti . no muidugi äh, , kes ei taha seal tuleb , jah , jah, jah , no. ma vaatasin just üle-üleeile vaatasin Real Partsa mängu ja eile hommikul vaatasin ka , noh , aega oli ja ja , ja nüüd on noh , vot see nüüd omamoodi värk jälle , et sa pead neid mängijaid oskama siis nagu uuesti tagasi ree peale tuua ja need mängisid jube hästi , on praegu jube hea ja, ja see oma poiss ka ja see Jakubaitis , eks tead , aga noh , need on kõrgema kraadiga treenerid ka , need oskavad panna , aga mis meie värkidesse veel puutub , need Viimsid ja värgid , siis , siis igal juhul julgemalt tulla , nagu sa ütlesid , play-off , siis hakatakse mängima keegi välja meil ka ei kuku , eks tead , aga niisugune põhjendamatu hirm , eks tead , et sa paned haiged inimesed väljakule või põhjendamatu hirm , et sa tood Viljandisse neljakümne no, seitsme aastaseks viida . siin ongi treener ja treenerivahe , et me oleme siin Jassi Käävitsust küll kiitnud ja küll aitnud , aga tema ja, juba, ees , tema eesmärk on ikka , noh , ta teeb kõik selleks , eks , meil tehakse , siis tuleb võita üks mäng , aga mis sellest kasu on , sest ühes mängus sa lõpus jääd ikkagi võib-olla kaheksandaks , no, no aga teine asi , mille juurde ma korraks nagu meelest ära ei lähe , on see , et ma mitu korda olen kuulnud , et jällegi , et see oli vist Rapla mängus ka , et et Rapla ei ole kaks nädalat ühtegi mängu mänginud ja sellepärast on see mäng nii konadlik <laughs> . halloo , kurat , kas nad saalis ei lastud neid saali , tuled , kust tuled , trenni ei saanud teha , palli pole puutunud , mis kuradi jura see on jälle , see on täielik jama see ja no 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 . see tulebki nendelt noortelt . jah , ja, ja, täpselt see , teadmata , et noh , et kuule , kui sa käid saalis ja trenni teed , siis kas sa , isegi kui sa kuu aega ei mängi , no mitte midagi ei juhtu . kui sa oled mängupea , siis oskad , oskused ära ei kao kuhugi ja ei kao see enesekindlus ka, no see Aga on , jälle, see on , see on sellest kinni , kuidas sa teda usaldad , kuidas sa lased mängida , tead , noh . no ma toon jälle näite , mul tulevad need ameeriklased kohale , esimene mäng kolmkümmend silma , teine mäng kakskümmend kaheksa , noh . ta vaatab mulle otsa , ma ütlen open game , kui vaba oled , pane peale ma vaatasin ühte teie mängu , ma nägin . kui ta paneb kurat viis korda mööda , siis ma ütlen , et Taimo Oudik , ole natuke loll natuke peast , anna siis teistele ka vahepeal te. . mul oli no. , mul oli üks õhtu oligi täpselt neli minutit vaba aega ja sattusin vaatama selle neli minutit <laughs> . Kadri ja Kaarud mängisid <laughs> selle Maaülikooli . no meil on juba vaatab , meil on juba kurat tv-s ja <laughs> . Neli, neli rünnakut ja üks nendest , ma ei tea siis kumb lõpetas kõik neli rünnakut täna , aga resultatiivselt . nii . ei no näha , et mängumees oli , no viska kotti noh , viska <sessimus> kotti <sessimus> . See... mis siis , et kaks kuud pole läinud , eks ? noh okay, , viskas kotti e, , ei sama midagi ei olnud , mulle ütles ju oma meeste kohta , et korvpalliülesanne ikkagi kotti visata . ei no tegelikult selle peale on see , et noh , loll , kes vabandust ei leia , eks ole , treener , kes tuleb ja ütleb , võib-olla kaks nädalat mänginud , me just ei tule välja , mis halloo , kuulge , minge siis , minge teise jõu... , minge teise ala peale . ja vaata see Clay Thompsongi aga ma saan aru , kui, kui sind kolm nädalat saali ei lasta , et sa pead olema kodus istuma karantiinis , nagu siin see äh, istus see laskesuusad , kes on istunud hotellitoas , väntavad ratastega noh, , siis võib veel mingisugune Jaa. noh , tead natuke tunnetust pole , kuu aega , aga no kui sa saalist käid ja lihtsalt ei mängi , siis . ei , ei meil aeg. on , meil on see mentaliteet ja eks see on igal pool mujal ka , aga et noh , nii ellaks on mindud , eks tead ja , ja see nagu jälle oli USA-st juttu seal ka , et seal lasta ühtegi mängijat vigased ega haigena , seal ravitakse kõik põhjalikult terveks , tead noh , ei ole nii , et sa lähed ja saad uue nätsaka kätte , tead . nii et, et , et need on meie , meie praeguse hetke niisugused no, puudujäägid , aga loodame , et see , et see liiga tase ikkagi nüüd läheb niisuguseks ka , et noh , et , et jah . vahepeal on juhtunud veel midagi . küsimus , kus hakkab mängima , Hendrik Drell on saanud vastuse ja mängib siis meil nüüd esimese eestlasena esimese eestlasena G-liigas Ameerika Ühendriikides . Windy City Puls . Windy City Puls ja täna öösel mängiti siis kustumatu kuulsusega kohtumine teise meeskonna vastu , Capital City Go-Go . ja saadi võit sada kolmsada üks . ja trell küll nüüd liiga palju mängida kahjuks ei saanud , ma ei tea , kas ma pole nüüd jõudnud taga veel nagu kirjutada või mis seal oli , aga seitse , seitse , seitse minutit vist kokku ja et nagu ütleme nii , et esimene viiul ei ole , aga seal ta on . Andres , Ameerika korvpallifänn , mis sa arvad sellest ? mul on hea meel , et ta seal on , ütlen ausalt ära tead , kui vahepeal tal olid rasked ajad , siis ma tean , et Kaleviga käis kõvasti rääkimised ka ja natukene nagu mõtlesin , et no aga äkki võib juhtuda ka nii , et kuskile pole minna vaata . tänapäeval eriti , kui mängijaid on nii palju ja et no okei okay, , Kalev , eks , aga nüüd , kui ta sinna sai ja ta võitis sõna otseses mõttes selle koha ja ma väga rahul , nüüd oleneb kõik sellest , kuidas see treener , seal on treener Henri Tomerkand peaks nimi tuttav . Seal, seal on paar venda , näiteks Simonovitš , üks serblane , kes mängib ka Chicago Bullsis , vahepeal saab mängida , seal on need Õhtulehes oli päris ilusti kirjutatud , kuidas need need minekud käivad siia-sinna , tead nii . no eriti Covidi ajal käisid . ja treeningud ja , ja . treeningud on , ma kirjutasin . kuradi treeningud on Chicago Bullsi kuradi kompleksis ja kõik on selles mõttes väga hea . ma ütleksin lühidalt kokkuvõttes , meil on kaks niisugust potentsiaalsed mees , kes äkki loodame , Kriisa ja Drell äkki-äkki noh , saad aru . ei ärme oota , las, las nii, liiale, last, last nüüd Hendrik ikkagi saab natuke jalad maha , et ja , et, et tore , et sa seal oled . muide niisugune mees nagu Walk-up vaata , kes mängis Algeri sees ja nüüd mängib Türgis . Toomas Walk-up jah ? ja Toomas Walk-up , mängis samas bundis, samas võistkonnas . nii et , et, et , et, et seda jah . et sa ikkagi oled mees , siis tuled sealt läbi ja ? ja, ja , ja seal jah, see , see mängustiil on ka nagu , nagu see üldse tänapäeval on läinud , vaata saad aru , noh , see on üks ühe peale nii palju läinud , see mäng ja , ja kiire mäng , et, et . võiks sobitud . kusjuures , kusjuures näiteks seal on ka omad värgid , vaata Chicago Pulsi see , see Windy City punt , kus nüüd trell mängib , see peab mängima neid liikumisi ka , mida mängib see Chicago Puls , tead noh , et siis , kui äkki keegi . Öeldakse , no kas keegi on haige või , või midagi juhtub , hopsti läheb et sinna , nii et , et noh , kui , kui tahetakse Kalevisse saada , Kraavosse , siis Jantson peab mängima äärkeskele Tallinna Kalevis , noh . et , et <laughs> , et mis seal naerada , sinu lemmik on see äärkeskne , ma tean mm , -hmm. sa naudid seda lausa teada mm -hmm. nii et et vot noh , nii palju sellest kombe , aga teine asi on see , et seal see , see treeningumeetodid ja värgid ja nüüd nad seal ma kuulsin seal kolmekesi neljakesi on toas , eks elavad seal ei ole koduigatsust ka ei tule , eks tead . ei , ma põhimõtteliselt küsin , kui elad seal riietusruumis peaaegu . nii et no noh, vaatame kolm-neli kuud , kas , kui , kui palju läheb , mina , minu mõnu , minul on usk sellesse meesse nii niivõrd kõva ja , ja . peaasi , et ta saaks , no ma ei uskagi , peaasi , et ta saaks nagu , et ta , et ta saaks seal ikkagi nagu minuteid ja sa selle nagu kossumehe ättituudi tagasi või selline... ? ma arvan , Kalev , isegi need minutid ei ole nii palju olulised , kui see , et kui sul , kui sa oled nagu , kui sul on pea otsas olemas , siis sa sellest kolmest-neljast kuust , mis sa seal oled , noh , või pool aastat , sa võtad selle ära , sa saad teist kultuuri tunda , siin , siin kindlasti millelegi õpetaja sa oled , sa pead oskama selle võtta , mis sulle sealt kasulik on mm. . ei ole sealt vaja kõike kunagi võtta , see lööb pea sassi paljudel Euroopa mängijatel , kui sa hakkad seal , sinna süsteemi nagu sisse päris el võib-olla akna koondisega , et kuidas , kuidas trell sealt esiteks tulema saab . ei saa ta tulema kuskile sealt . ja jah. teiseks , kas teiseks , kas peatreener , peatreenerile see otsus meeldis või mitte , ma Jukka , ma saan aru , vist tuuritab praegu Ameerika Ühendriikides , käis Gerri vaatamas , siis käis seda Jürjensit vaatamas , vist oli . see on ka tore poiss , Karl Jürjens . jah , et käis , minu arust on ta siiamaani veel tiirutab selle , kas ta läheb , kas, hei, kas hei, ta hei, läheb trelli ka vaatama , trell arvas , et ei tule , et ei tule <laughs> . no nojah no, , eks see , eks see ole nii värk , et ma selle kohta ei oskagi , vaata suurtes riikides on ju väga lihtne , seal kümme-viisteist meest puuduvad , eks seal koondise . meil on , ütleme , kui kolm-neli-viis tähtsat tegelast on puudu , eks tead , noh ma arvan , eelkõige me peame lootma , et Kotsar oleks kohal , et Jõesaar oleks kohal , saad aru , need mehed tead , aga need , kes sa usastad , nojah , see on niisugune kahe otsaga ka värk , et . viisid juttu praegu Jõesääre peale , kohe sellest räägime ka , aga ennem teeme väikese reklaamipausi selles mõttes , et ütleme ära , kas Kotsar viskab Padalona vastu vähemalt viisteist punkti . Petsafe on teinud sellise erikoefitsiendi . Kotsar viskab Padalona vastu vähemalt viisteist punkti . erikoef on neli koma null ja maksimumpanus , mis saab panna , on seitse eurot ja see kehtib siis kõikidele Petsafe sõpradele vot nii , Betssafe.ee , sealt saate siis selle leida üles . kotserist täna nii palju ei tahagi rääkida , aga Jõesaare on tagasi ja mulle kuidagi tundub , et see Saksa liiga sobib seal ikka nagu valatult , et samamoodi , vaatame , kui kaua oli eemal , kui kaua oli vigastuspahus , tuli tagasi ja kohe väga normaalsed punktid . Nad, nad on tegevuses kõik , Jõesäär on tegevuses , Kullamäe nüüd on tegevuses ka saanud , juba seal kaks meest olid haigusega , nii et , et meil on praegult ikkagi see põhi nagu rotatsioon mingil määral ikkagi olemas , et iseasi , kui paljud saavad neid tulla , aga , aga , aga Jõesäära kohta , noh , ta on nagu sa isegi ütlesid , eks ta Hispaaniast seal ei õnnestunud läbi lüüa . mängumees ta on , noh , ta on mängumees , tal on eeldused loodame , et tal saad... on hea see väljaku taju , hea nima, ja, ta võtke, nina . kui sa oled niisugune paras tuura , eks tead , aga , aga , aga , aga jah , et , et kui, kui , kuivõrd palju me saame nüüd neid nagu kätte võtta ja või noh , neid sinna koonduse saada . kui ta tuleb vigastuspausid , siis on kohe avaviisikus , mängis seal Eurogaarias , mis ta mängis , kakskümmend seitse minti vist . et need noh, on noh, ikkagi ju seal noh, ei lastagi väljakule , kui sa ei ole päris valmis just, ja, noh, ja muidugi sul on koht olemas ja pannakse sind loomulikult noh, . nüüd me jõuamegi sujuvalt veel kord tagasi selle teema juurde , et et kui koondist me kokku klapime , eks saad aru , tead , et kui enne meil ikka Eesti , Eesti liigast oli võtta ka , aga kui nüüd juba mehed panevad kipsist käega , eks tead , noh Mm -hmm. ütleme Rai, Raini puhul , eks tead , noh et, et , et palju meil siis neid on , kes meil siit kodusest liigast nagu jõuavad sinna appi ja, ja . kodusest liigast , no mina arvan , et üldse eelmises aknas oli koduseliga suur üllatus oli ikkagi Jurgatamm , et mm -hmm. esiteks , et , et ta nagu treener ta sealt võttis , mis mm -hmm. oli jumala õige otsus . vend pani ikkagi kohe sellise asja , näitas , et tegelikult koduseliga pealt saab ju ka ikkagi . no aga , aga, aga kuidas sa ütled seda ? ega meie koondus nüüd ka midagi nii , nii Euroopa tipp ei ole , et koondus liiga . aga Jürgata meie puhul tagasi tulles ta lõpus poole vajus natuke ära ka , eks tead . ja kuigi ta sai nüüd selle sinna Itaaliasse, Itaaliasse sai ja , ja , ja noh , ja mul jälle üks niisugune saab natuke varrakult tuuseldada , tead no, tu . tal oli ja , ameeriklane oli sügisel , tal oli , eks see , see Tyson üks niisugune , kes meil ka korra käis , tead noh ta oli tükk aega seal TTÜ-s ja Varrak ei võtta teda . sellest me oleme rääkinud . no me oleme rääkinud sellest , aga me ei ole sellest rääkinud , et nüüd tal on jurkatama ja sokk ära ja tal oleks seda poissi väga vaja olnud , eks tead . treener peab nii kui natukene nagu vaatama neid olukordi , nii et nad said viimase mängu , kellega see , kellega see . Tartek mängis . ma kohe ütlen , kellega mängisid , aga mis mul silma jäi kohe , oli see väikene skoor , mis nad seal tegid , et äh, ei tulnud äh, no . aga kust sealt tuleb , kelle poolt sealt tuleb ? Et, äh, ole, seal tule et me oleme rääkinud seda , et kui erinev on nagu ütleme , kasvõi seesama Varraku stiil , et kui nad praegu ikkagi väga palju skoori tegid , nad olid mingi hetk olid ju liigas nagu vist enim skooriv meeskond , eks , noh , nüüd praegu natuke on juba keerulisem ei vaata see , see , et nad on mänginud kaks kuud väga hästi , ma olen nõus ja ongi , aga nüüd jälle , kui see asi jälle laguneb tihti , vaata see oli ka see elu on nihuke ka , et sa pead oskama ette ka näha ja . ogrega ja... mängisid ja viskasid ogre vastu kuuskümmend viis punkti , noh see ei olnud . nii et, et , et, et mis tal kevadeks järgi jääb , tead noh , keda , keda ta seal on ja , ja samas jälle noh , võib-olla ma olen niisugusest vanaduses küüniline mees , aga , aga sa , detsember-november kaks suurt sponsorit tuli neile juurde , optipetid ja ma ei tea , kes , kes , kes , issand jumal , noh , mida sa nüüd ootad siis , mis sa saad... to... ? sa ei tea seda täna , täna mingid , kes saavad suurt sponsoriks , need saavad täna , ma ei tea , toovad äh... kasti juustu ja siis nõuavad , et kuradi oleks , logo on igal pool üle suurendus . no põhimõtteliselt tänav , see on uskumatu tegelikult . küll see off the bed ikka seal küll raha neile ikka plekis kindla , kindlasti tead , see on selge . no ma neid asju ei tea ausalt . no jaa , aga selge see , kui sa sponsori teed , eks tead , siis tood , siis sa saad ju mängijad ju võta juurde ja kui sul kaks head mängijat läheb , siis vaata , ma ütlen liiga kohta ka praegult , nii sina vaatasid Rakvere ja , ja selle Rapla mängu , eks tead , aga ma ütlen sulle need , need võistkonnad on kõik ühesugused , keegi ei ole ära hoitud . ma vaatasin vaat. Pärnu ja Tartu mängu näiteks , tervet mängu , aga suurem osa mängust ja, ja tuli väga mitu korda , mõtlesin selle pealt , kui ta kuradi moodi neile kõik ka finaalis kaotada suutis , okay. täiesti täiesti, täiesti ta... müstika Tartu, . Ka... See... Ta... Ta... Ja... kuidas Ko... tsiteerime , tsiteerime Taltsi ? ma ei mäleta , kuidas see oli , Jussid , Jussid suu kinni või kuidas <laughs> see oli ? ei no neinu, karikas, mõtab... karikas on , ei no võita või ? ei ma ütlesin vahele , aga ma ütlen , et kui sa vaatad , et mitte , mitte selles mõttes , et , et . praegu kui ei kui olegi tähtsad mängijad , ise sa oled , kevadel hakkavad tegema . praegu võib Tartu juures sättida , et peen häälestab praegu . mina olen veel seda , et vaata minu jaoks on , ma olen nii lühikese süütenööriga , kogu aeg peab tubli olema , noh , saad aru ja kui sa , kui sa ei ole järgmine mängija . nüüd sa räägid endale vastu ju ja... , Viimsi tahab ka siis kogu aeg tubli olla , sellepärast topibki katki see käekarv , veidemeni välja . Kalev vaatab , Kalev , küsimus selles , et seda küll , et kevadeks , aga no ma vaatasin jälle selle pilguga nagu see Tartu mängu , et nagu mänguliselt , mis seal toimus , see , et nad mööda viskasid või mõne kuskil eksisid ja see on nagu selge , et seda võib juhtuda ja kõigil juhtub , aga see mängupilt oli kole , noh , sest seal ei olnud nagu mingit ideed selles m kaitseliselt kuidagi muud natuke üritati , aga no seal lasti lihtsalt no mitte nii kehvalt ei mänginud kui Rapla , aga , aga noh no, , rünnak oli täiesti nagu ümmargune , igaüks pani vunni peale no, , ei olnud nagu korda , kuigi seal on kaks , eks ole , nagu no ikkagi noh , nagu peaks olema autoriteediga treenerid . ei , ei saa , ei saanud korda majja jälle , jälle , jälle vaatad kogu aeg , analüüsid , eks tead , ma ütlen , tänapäeva korvpallis , poisid on kõige tähtsam see , et sul on kolm-neli head viskajat , sa ei saa mängida , vanasti oli pikk , eks , Abeljanov , tead , noh , siis olid Eils oli ääre peal , siis oli tagamängija Tiks , noh , kes oli hädas , aga ta ei pannud sisse , siis pandi see põmmpea juurde taha , saad aru , kes nagu mängu jagada , ära pani mõned tead , noh , jälle probleem oli , eks tead nii aga need viskajad tänapäeval peavad olema ja kui Tartu juurde võtta praegu siis tead , noh siis ma ütleksin veel , no need ei ole need eelmed , ei ole need kivid , noh rääkimata , kes seal esiliiga vahel , võtame nüüd , Patrik Saal on seal seal ka Sepp , tead noh . Nendega ei mängi kõrgliigate , ka kõvade vastaste vastu . kuidas , Andres , kuidas sa nüüd nendega ei mängi ja siis sa ta tahad liigat laiemaks teha et... ? ei , ma ei taha ma ta laiemaks teha , las nad mängivad , aga me arutame seda , et kuidas nad võitsid Kalevit ära , oli üllatus eks tean . ütleme pigem nii , et kuidas Kalev neile kaotas . Ja. aga , aga , aga saad aru , nad ei ole nii , nii niisugusel tasemel , mida me noh , nemad võivad mängida , peavadki mängima . Nende kohta mul probleemi pole , aga kui me räägime seda , et me tahame neilt seda kõvemat taset saada , kas sealt tulemas on seda , kas Kivilt ja Eelmelt on tulemas stabiilsed niisugused nagu viskajad natuke lähedale Kullamäele , Kuusmale ? no ei ole teada . no aastaid tagasi oli oodati Kivilt ka väga . noh , mitte öelda , et ta nagu tagasi on läinud , aga edasi küll ei ole kuhugi läinud . sellepärast mina , ma ikka , mina jään ikkagi selle juurde , et kui sul on võimalus , kuusteist , seitseteist , kaheksateist aastase vanusena minna siit piiri taha ära . kui sa hakkad vaatama tegelikult seda , kes on siia jäänud kes on jäänud siia meie liigasse . aga kas keegi meist nagu vaidleb vastu su selle , et , et ei või minna ? ei , et , et kuidagi siin on , siin nagu mandutakse ära ikkagi , midagi teha ei ole , mandutakse ära . kes tahab või. kossumeheks saada , mulle tundub , et peab ikkagi minema sellises vanuses . mina seda ütlen , et kõigist muidugi ei tule ka pildi taga midagi . mina seda ütlen , et ära ei mandu keegi , vaata , saad aru , aga lihtsalt tase jääb nagu seisma . ei ma mandu , see , et mõni hea poiss võetakse välismaale , tänapäeval on neid liigasid kõrvliiga ka laiemaks teha ja nüüd hea näide on Viimsin noh , läks minema see , eks , lips nii , et oleks kohe asemele võtta , ega see tsakis pole ka okei okay, , nad rahaga praegu suruvad ta põlvili , eks seal saab nii palju seal palka oma kolm-neli tonni saab ära , eks tead aga , aga , aga see on , mina olen sada protsenti seda meelt , tead , nii et , et las aga lähevad . minna tuleb muidugi , et see noh , mitte see , et sa lähed raha pärast , vaid sa lähedki ennast ju proovile panema , vaatama , seal on nõudmised teised , tähelepanu on teistsugune ja , ja kõik , et seal . tagasi alati tulla . Ja... Big Mac tuli ka tagasi . no jaa , Grisa tuli ka , Grisa tuli ka tagasi , isegi koduliigast . kaks nädalat käis Big Mac ja läks koju tagasi , kere ei tulnud järgi . Pole hullu , ei , see on , see on igal juhul terve , see on teretulnud ja et kui noh , et õigesse kohta lähed , kus sa näed ja noh . ja mõnel on parem paik , mõnel on, nagu, nagu eluski on , mõnel on parem paik ja saab kohe seal nagu ütleme , meie need noored kipralt , kes on seal riismad ja ja, ja kes on väga tubli poiss , muide , eks tead , nii ja , ja siis on seal veel noh , see Erkma poeg on mängivad , neid on seal esiliigades küll mängimas , eks tead , aga kas neist jälle tulevad niukest , me vaata , räägime ikka seda ka , et me ju vaatame Euroliiga mänge , loodaks ja ootaks , et ka mõni , mõni oleks siukest sinnapoole ka . ja neid . Kas, neid... kas tuleb selline mees nagunii praegu on Juku baitis , kes kaheksateistaastaselt mängis , tegi tegusid ja nüüd on kahekümneselt juba teeb partsast tegusid ta ja toob mänge välja ja vot siukseid mehi oleks meil üks-kaks vaja oh. okei okay, , Kotsar on esimene potentsiaal , küll sellele , noh , ma nagu , ma ütlen ka , et ma nagu hoian pöialt ka , ka kergkriisale , aga noh , näed . aga näed. teatav pessimism on siin näha . ei ole , ei , ei ole pessimismi vaid , vaid ootusärevus on pigem , ei , kui selliseid , kui selliseid , mida ta siin nagu siin Leedu mängus nagu näitas , oma oskusi , enesekindlust , nahaalsust , kõik on , aga et seda saada nagu stabiilsel tasemel , jällegi olid nad Juku-Paitisega koos eks ole , mängisid koos ja treenisid no. koos . kas Kerg Riisa oleks võimeline mängima seda rolli praegu Barcelonas ? kui ta oleks saanud samasuguse toetuse , nagu sai okupantis sai... leedulasena , siis ta oleks veel kord veel kord , laseme nüüd aasta-paar minna . ei , lasemegi ja loota , ma ütlen ka , ma ainult ootan , et jumal annaks , jumal , et ta tuleks ja lööks ka jalaga . Need on nii erinevad tasandid , eks ju , Akupaitis on ka praegult tubli , seal on jah , siit käavitsuseks , nii elu läheb edasi , vaatan , mis tulevikus saab , mina ei , väga ei , Akupaitisi neid omadusi väga kõrgelt ei hinda , aga tal on niivõrd noh , ütleme , hea pea ja ta kuulab hästi ja nagu peab siit ütles , meil on oma . ei , siis põhimõtteliselt saad aru , kuidas ma ütlen sulle s kui üks tipptreener , tipptreener on võtnud sind oma õlma alla põhimõtteliselt personaalselt . Aga, aga, aga miks ta on võtnud ? ta nägi , kes tast nagu tüüp ja kes kogu aeg läks ja kes tegi ilusat tööd ja kes on no, inglise keeles coachable , kes on, on, on õpetajatabel . aga seal ongi see vahe , et ta, ta , ta ei oleks , et Gerri ta ei oleks võtnud eh, , lihtsalt kui sul on valida , kas ta võtab Juku-Paytise või Gerri ma pakun , seal ei saa olla võimalust , ta peab leedulase võtma , no peab , ta mõtleb nii palju Leedu korvpalli peale , ta mõtleb nii palju . Kui, kui, kui nad on võrdsed , siis kindlasti , kui Kerr oleks olnud parem , siis ta oleks tassinud teda täpselt samamoodi , ta oleks suunanud kuskile mujale , võib-olla mitte enda kaasa võtnud , aga , aga noh , sa näed , mismoodi asi käib üldse , no loomulikult leedukad on leedukas ja leedu korras arendab , loomulikult see on loomulik , kui sul on võrdsed mehed , kas meie mõni treener võtaks lätlase või leeduse . seal on vaata , seal on niisugune asi veel , me , me , me ei , me ei tea seda , aga seal võis olla täpselt see umbes , et kurat , see vend hakkab siin meie , meie meeste vahel nagu särama veel . ei ole, asja. Õige, ei ole sellist asja ja , ja vot kui nüüd Ger tuleb sellest ringiga tagasi , sellest asjast välja ja teeb lihtsalt niimoodi varsti ja niimoodi käivad , seda ma ootan . ja , ja , ja mina, ootan, mina ootan ka seda , ma, ma ei ole selle , ma ütlen , et ma ei ole selles veel päris päris sada protsenti veendun , viendal, et see liin tuleb olema see, ja ma loodan seda ja , ja absoluutselt täiesti ja samamoodi Henri Trelli suhtes . ma näen tema kujus seda , et ta on mm. , ta on mängija tüüp , siin tuleb seekorda saada , teha kõvasti tööd ja saada aru , et sa teed õigete asjade kallal tööd ja ka üle ei treeni , eks ole , loomulikult . aga , aga see ja , ja ikkagi lõppude lõpuks peab olema , sa pead seda asja võtma , kui , kui , kui nagu noh , see on mäng , kordpall on mäng ja see on nauding , sa pead minema seda absoluutselt mingit naudingut . no aga, aga , aga võtame, võtame selle , võtame selle sama teema näiteks praegu , võtame Henri Talli , me saame , me saame , me saame jumala hästi aru , meil on , meil on ju, julmalt andekas kuju . me ei , me ei vaidle vastu , on ju , julmalt andekas kuju igatepidi . nüüd ta käib seal , üks mees sakutab teda seal , teine mees sakutab teda seal , kolmas mees sakutab . aga äkki võiks , ma ei tea , äkki see on lihtsalt loll mõte , aga äkki võiks keegi olla , keegi treeneritest , ma ei tea , on see sina , sina , sina , sina kes lihtsalt ongi talle nagu personaalne vend kaasas , nagu tennisistidel on mingi personaalne vend nii kaua kaasas , kui on vaja , mingi hetk enam ei ole vaja . ehk põhimõtteliselt nagu see Jassi Kivitsus tassib praegu seda Juku Paiti , sest noh mm. , tegelikult ongi nii . sa räägid väga õiget juttu , jälle , kui USA-sse minna , vaata sihuke sõna on nagu mentor , tead no? . et nendel kõvadel kuttidel , kõvadel mängumeestel , kõigil on oma mentor , kes räägib , vaata , kui sa oled vanem mees , noh , ta teab , millele sa ütled , eks , ära, ära , sa räägid talle seda tead , noh , üks süü oli , üks põhjus oli , miks ma hakkasin ka trelliga suhtlema kolmveerand aastat tagasi , ma nägin , et ta on nii andekas kutt , aga kuidagi , kuidagi jälle jäi rusude vahele , tead , meie ajakirjanduses ka , oh kui ta ülbab ja küll ta NBA ja blä-blä , tead , noh , no tegi nii , sest ta tegi , eks tead ja siis , kui ta mängis Itaalias , ma ütlesin talle , et kuule , et aga vaata nüüd need omadused sul on nii tugevad . Aga, äsus... aga ma mõtlen , aga see , aga see , võib-olla see ei peaks olema siis , kui sa oled omavahel telefonijutt või et see peakski ikkagi olema nagu kuidagi nagu personaalselt , sa , sa , sa oledki , keegi ongi temaga , ongi temaga nagu päevast päeva koos , noh näiteks äkki seesama võtta , kui oli see tegelikult on see täitsa huvitav , see Kristjan , Kristjan Kullamäel oli ju see Pablo Lasso siis isa on ju , see kuidagi oli ju seal Hispaanias , kes teda seal esiliigas nagu ikkagi personaalselt taga tegeles ja tegi neid asju ja rääkis Valem. neid asju . aga kuidas see tekib ? no ega keegi ei te lähegi , lähe. mäng, ja, absoluutselt , absoluutselt nee. , sinna ma tahtsingi jõuda , et see peab olema mängija enda soov kõigepealt , ta peab võib-olla , kas noh , kas ta leiab selle kohe või , või räägib kellegagi , kuule , kas aitaks mind , noh , palju siis sa saad käia seda Itaaliat , noh, kõikvõimalused on olemas tänapäeval , võta lennuki üle ja lenda . see on, on. , võta hea näide on Borisingi seal ka ju , ta ju läks New Yorki koos perega , eks tead no see oli üldse teine moodi , seal oli nii-öelda et... see enamus poisid , enamus tipptasemel . seal on juba ka sul raha , mida maksta , eks ole , trellil või ei pruugi aga, olla , aga . aga, aga sa, Kõik... kui , kui sa tahad olla abiks , no okei okay, , sa saad , saad sada eurot võib-olla nädalas , eks tead . aga ma toon teile hea näite , poisid <coughs> . ja praegu on hea tuua ka näide . Kaia Kanepi mängib Kuznetsovaga . Kuznetsov endist teab kindlasti , eks tead , tennisemängija , Vene tennisemängija . mängivad kuueteistaastaselt ja Kanepi paneb talle kuus-kaks , kuus- siis see Kuznetsova läks emaga , kelle ema on ka , oli vist olümpiavõitja jalgrattaspordis , läksid Hispaaniasse ja jäidki sinna . meie Kaia Kanepi jäi edasi Haapsallu . nii , me teame seda , et Kuznetsov on pikka aega olnud maailma esireket ka nii . Kaia on nüüd teel sinnapoole Kai, . Kaia on teel , eks , aga ma tahan seda sellega öelda , et tänapäeval sul peab olema see abimees või kes sul , kasvõi see ema või isa , kes ohverdab ennast nii ära , neid näiteid on nii palju , vaata , maailmas tuldud . Mark Spitsi isa viis seda iga hommiku trenni seitsekümmend kilti viis-kuus aastat , tead nii . ja kui seda sul ei ole , et siis sa lähed vahel natuke , natuke noh , lähed . meie , meie tingimustes üks selline abimees , üks , see võib olla ka teine veel , on koondise peatreener kes mitte nagu ta nüüd , ma ei tea , mida ta muidugi Jukka seal teeb , eks ole , sõidab sinna , ta seal tribüünil neid vaatab ja nendega ka, ka ta ühe õlle pärast ära joob , eks ole , või kohvi mm , -hmm. sellest ei piisa . et see ongi tegelikult , tema näeb , eks ole , ta käib ta juures koondises no. , tema annabki talle ülesandeid , kas ta ta juurde nii palju sõita saab , seal võib-olla keegi veel , aga see on üks , et . Seal... Jukas ma olen , ma olen mina seda ma olen kuulnud küll, küll , et jukka, jukka, või jukka, või... jukka nagu ikkagi nagu võrreldes eelmiste no see suhtlustase me mängijatega , kuidas ta on kursis kõik , no see on , noh , see on maa ja ilm , noh , see on ta, ta , ta on täiesti professionaalne . aga ma just mõtlengi ikkagi selline , sul ongi personaalne vend , kelle juures sa , kes annab sulle seda nõu no, , kes annab , kes hoiab sind nagu reeglina . see peab eelkõige olema , no eelkõige esimene variant on oma vanemate , kui sa näed , et su laps on andekas , et kui sa näed , noh , ma toon näiteks sinu näite , kui Lennartist tuleb väga kõva spordimees ja nüüd kaheksateist aastat on valikuvariant , eks ta läheb Itaal kas sa lähed , Kalev , kaasa või töötad sa edasi kamsi ja kingiga , endeni ja sõbraga , saad aru , sul töökoht on siin , nii või sa jätad , võtad vabaks ennast ja lähed Lennartiga sinna toimetama ? seal see , see , see on jälle nad no, , see on , see on , see on selline riski koht , ma , see oleneb , see, see oleneb kõik ja jälle see on huvitav , nagu ma arvan , et see , see oleneb poja ja isa ja kõigest suhetest ka võib-olla ta ei tahagi , et vanamees tuleb sinna , võib-olla ta ei taha , ta ega tahab ega, kedagi teist . ja ega vanem . Ei, ei pea, nulagi, või, ei pea kõige parem olema . võib-olla tahab kedagi teist , noh , et no keda , kes , keda ta tahab , nagu et ma ei tea , kas Kristjan oleks tahtnud , et Kert oleks läinud hoopis selle Pablo Laso isa asemel . ma ei tea seda . ega ta ei pea asemel olema , aga ta peab seal kohapeal olema , ta praeb talle hommikul kaks munagi ära , ta teab rääkida , kuidas sul trennis võib ju käia eks ega siis see ei ole nüüd näitaja , aga kui poiss on kuus-seitse-teist ja ta peab üksinda . ma ei ole sest... selle , mina ei ole päris sellega nõus , see oleneb täiesti no, tüübist ole . iseseisev ise elu ja see , et sa ise otsustad , ise teed ja kui sul on keegi teine mentor , siis seda mina ütlen vastupidi , seda lapsevanematele kõrvale pole vaja . vot , täitsa nagu omaette teema tuli siit , aga , aga lihtsalt ma mõtlen , et võiks äkki olla just Henri Trelli suguseid selline nagu personaalne vend . jaa , absoluutselt . kes on tal treener ka , kes oskab kossu ka nagu ikk ja kui , kui see on olemas , on see väga hea , aga tihti tuleb see üksinda läbi ajada , saad aru , sellega tuleb läbi ajada , sest vaata , siin on vahe sees ka , kui sina , Heinz , läksid omal ajal liidukoondusse , eks , siis see oli liidukoondus , see oli Euroopa üks parim kollektiiv , kuhu sa läksid . nüüd need mehed , kes lähevad , need lähevad alles oma esimest teed rajama , saad sa aru ? sul oli okei okay, , võib-olla vahel ei tulnud välja , aga sa oled ikka liidu koondis , sa oled Nõukogude Liidu koondis , läksid Hispaanias maailmameistrivõistlusele , aga kui sa nüüd ei tule seal Saksamaal toime , ma tean väga hästi neid kergeid selle kerge riisa värke seal Saksamaal ka , kus olid , oli , ei olnud hea olla . ma tean Gerd Kulla või selle Kristjan Kullamäega samamoodi tead , kui ta , kuidas, kuidas ei ole üksinda hea olla ükski , ükski laps ei ole niimoodi , et kui ta ei ole veel . kui sul on see , kui sul on seesama see mentor , kes suga pidevalt on ühenduses ja käib , käib ka kohapeal , see on , see on nii , see on omal okei okay. ja miks seda vaja on , sest sellel tasemel , kui sa oled juba kaheksateist , üheksateist ja kakskümmend , eks ole mm , -hmm. kus sa veel võiksid nagu areneda , siis see treener või see sots , lähed sa sinna siis Spahhi ja käe alla või , või ükskõik kelle käe alla mm , -hmm. nemad , nemad kasutavad seda materjali , mis sul olemas on , nemad sind väga nagu ei arenda . ei ole selleks ja. aega , sest sa panevad sind seda tegema ja üritavad seal siis noh , sinna sulata . Aga... No. No, või? või nii valmis , kui sa oled , eks ole , aga just. et sa saaksid veel valmimaks , siin üks ongi sul vaja kedagi . jah , ja vaata see treeneri olek ongi just niisuguseid nagu natuke kõrgemal tasemel . kuule , kõik teavad , kuidas mängida , hea näide on meie Anett Kontaveit no. tal olid ju treenerid , eks , tal oli veel enne seda vene treenerit oli Ain Suurtal , see oli kaks kuud ainult , tead , või kuu aega . Neid on nüüd nagu paljusid läbi käinud , kes sai pidama . nüüd on see Tursunov , järelikult see on arukas vene vend , kes on saanud parima Anett Kontaveidist välja . sest ta ja... oli , sest ta on ise käinud mööda neid turniire , et täpselt ta teab seda , seda mentaalset nii. poolt ka . mehi on ka niivõrd vähe ja mina olen sellega sada protsenti päri , et , et, et , et noh , okei okay, , kui trell peab vastu üks-kaks hooaega , siis ta läheb juba ise vudinal , kui ta peab vastu , nii , just praegult oleks tal tõesti on , on see , saad aru , noh on inimene , kes on kõrval , kes , kes oskab ja teab seda asja , parem on veel see , et kui ta, ta, pängi... ta kuulab ka , keda ta kuulab ka nii . aga sellepärast ongi tema enda soov , eks ole , keda ja noh , keda sa usaldad , eks ole mm -hmm. , loomulikult sa ei saa ükskõik keda võtta . Sa. samamoodi, tuda, samamoodi, tuda samamoodi usada, võib, Mis, võib, iganes, seda, no... Samamoodi no, võib suur... minna metsa ka sellesama vennaga , aga kuidagi leida A, see vend , kes seda, nagu oleks okei okay. vot niisugune teema tuli peale . see oli hea teema , mida võib-olla võib, võib, võib tulevikuski on ka nii , ongi nii tead , noh nii et , et ega see nendes käimistes nagu toielagi käib Ameerikas , sa hindasid väga hästi , et mis ta siis teeb seal , mis see mõte nagu on või mis sa ikka arutad , ma näitan , et ma olen suht huvitatud , et riik maksab kinnisõidupileti ja no ma räägin tookord veel , kui Sokk ja Enden käisid raadikut tšekkamas seal Kuru saare peal või ? Enden ei käinud oi see Keijo ja, ja , ja Tiit ja <laughs> käisid nii , et noh , et sa võid ju , kui see moevärk on , aga ei, see . ei , see ei ole moevärk seal , see on väga okei okay. , ma poisile rääkinud , see kõigil , kõigil on tegelikult suu lahti ju , et et , et niimoodi lähenetakse asjale ja , ja , ja et nii , nii tegelikult see on vajalik noh . Tehnu. ei no mingil mõttel moraalselt on ta vajalik , palju tal on mänguliselt juurde , see on hetkel see , et keegi omadest tuli siia , aga noh , ütleme mm. nii , et ega ta on ikkagi noh , see on ikka nagu turismireis , tore turismireis et, , et tööle jäävad , päevitad ja sööd , noh , on küll midagi teha , okei okay, , ärge kritiseerige , see on , igal asjal on head ja halvad küljed , aga ja eks see no, nii on , nii on meil neid mängijaid on ju palju läinud hukatusse , saad aru , midagi teha pole , see elu meie korvpalliski on ju palju neid olnud , mõned on sattunud jälle ka hea koha peale , on läinud , tead noh , ja kui sa hakkad seda ajalugu vähe vaatama , siis seal on õnnestumiste jäda on tihti palju sees , kui , kui see mees on sattunud ka hea , hea koha peale . No, see on , see on nagu , see on nagu boonus , aga see just , mis räägime , miks välja minna , on see , et seal on konkurents , mida ja. meil kodus ei ole ja see on nagu esimene asi , mis edasi , see sunnib sind natukenegi tööd tegema ja pingutama vähemalt , kasvõi nendest , mida sa juba oskad , juba see arendab edasi . seal ei vaatagi , et noh , ma nüüd täna viitsin , et me pingutame , seal saad kohe vastu päid ja jalgu , kui sa trenni lähed ja trennis ei pinguta , noh noh , või saadetakse tagasi teine võimalus . kuule , räägime Euroliigast ka vahepeal natuke lõpusi , et äh, naljakas on kuidagi praegu jälgida , üldse sa, nagu ei saa järjele , et kes mida mängib , kurat , ma teen neid kavasid ja nad no, on täitsa uskumatu , kuidas , no ma ei kujuta ette , noh , mul on lihtne , ma teen seal mingit Excelit ümber , et kes on , mängib ära , kes kommenteerib ja juba on keeruline . aga siis mõtled neid kuradi nagu neid võistkondi , et kuidas nad ikkagi nagu praegu jala maha saavad , et üks hommikul lähevad mängule , teine ah, ei ole mängu ja siis ei ole niimoodi , et jube keeruline . keeruline ja see on raske , et aga , aga noh no mismoodi treening , mismoodi treeningprotsessi läbi viiakse , samamoodi , no aga et noh , et sul nii, ei ole . sa nii teed , ega te, nendel kõigil ongi see probleem , et nendel ei ole treeninguteks aega . ehk see aeg , kui see tekib , vaba aeg eh, , noh kui sind saali lastakse mm. , Messina kommentaarist tuli enne viimast mängu välja see , et nad noh, ei saa lihtsalt saali mingi aeg , et nad noh, noh, ei , ei lasta isegi saali , noh jah. see on nagu jama . et siis on nagu raske , aga noh , et kui sa , mäng jääb ära , mina arvan , suurem osa treenereid ütleb , et jess , saan , ma saan No. korra sind üldse algas , oli kuueaegne paus põhimõtteliselt ja , ja jah , see oli küll nii- , kindlasti hea . ja , ja mis siis oli , ei mängi mulle väga midagi ei mõju , vastupidi , sul ongi aeg oma asju paika panna , sul on profid , sa teed tööd no , sul siin... on aega , noh , mõnel helel annad rohkem puhkust , mõnel te suitsitad rohkem tagant , saad , saadki teha . Need mõni... võistkonnad ka ikka ruulivad paremini , vaata , kellel on nii-öelda see akadeemia taga , vaata ah Reaali Pink, rea... , Reaali oli ka , vaata , kui nad olid haiged vahepeal , siis kolm-nelikümmend kolm, noort k iga klubil ei ole ka Sest nii . SK on praegu nii täiesti omaette nagu teema juba pikemat aega , me oleme seda Ituudis ka kritiseerinud ja ma nüüd oh. natuke nagu , natuke võtsin ka Moskvaga ühendust . kes , kes on asja juures ja kes teavad , ehk tegelikult no, ma , ma sain kinnitust sellele , mida ma olen ise tükk aega mõelnud . ehk , no Ituudis ei saa hakkama selle meeskonnaga ei , ei, ei , no see on ju näha mänguliselt ammu juba , no me oleme siin ka rääkinud , et noh , et isegi need mängud , mis no võtame selle Monaco mängu , eks ju , kus nad juhtisid seitsmeteistkümnega , siis kukkus teere. kokku ja kukkuski kokku ja treener ei teinud ühtegi liigutust , noh üritas me küll mehi kui vahet teha . palju vahet, me oleme rääkinud sellest . täpselt liht. nii ja nüüd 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 ma nagu ma läksin nagu ajas tagasi omale , mis teha , kui meeskond on sellises seisus , sa näed nende kehakeelest , et nad nagu teevad tööd seal , noh , keegi ei na No, okay. aga see , aga näiteks see ainukene aasta , kus selline reaalselt selline fight ja fun oli , oli siis , kui oli Rodriguez seal . jaa , okei . tulen , oli , oli juba aastaid ei mäleta , kui minu meelest see oligi Messina , kes ära läks ja peatreeneriks sai Jevgeni Pašutin no, , keda ma nagu väga hästi tunnen , ja siis kui see hooaeg läbi sai , nad võitsid ära , ma ei mäleta , mis seal , kuidas seal euroliigas täpselt , ega nad mängisid väga hästi ja istusin Batutiniga kabinetis ja küsisin ta käest , või siis oli veel mängud , kes siis ei olnud läbi saanud ja küsin , et , et Andrei , et noh , et mis siis Ženjast nagu arvad , noh , see on Ženjat niisama ka , eks ole , noh ja ta ütleb , et tead , et jumal okei okay, , ta ei sega neid liiga palju . mis , mis sellise tasemega meeskond juures ongi treener üks nagu nagu noh , võti , eks ole , sa ei tohi liiga palju hakata neid nagu ja okay. , ja mis , mis on nagu etuudi see probleem on ta ei ole ise kunagi väga kõrgel tasemel mänginud , ta on istunud Obadovitši kõrval , aga noh , no, aga seal on hea mugav koht , sa küll vahid ja küll omast arust saad aru , aga sina ei pea mõtlema neid asju käiki ette , eks ole . sa ei lähe Obadovis ja ütleme , et kuule , paneme nüüd maa alla , ei ole niisugust asja . sa istud , istud , kuulad , teed oma statistikat ja etoodis on kõva töö narkomaan ehk ta ilmselt , ta ei kuula nagu väga nagu kedagi , ei klubi juhtkonda seal , noh , et kas jääda nüüd ööseks kuskile ööbim või lennata kohe tagasi , jõuda kell neli hommikul koju , kumb parem on , eks ole . kas magada ennast välja , lennata hommikuks , on tšarter , vahet ei ole . ja ta , ta paneb kõigi nagu ühe piitsaga ilmselt kogu sellele satsile , meeskond tunnetab , et ta treeneri käest mingit abi ei saa , ehk nad ei saa nagu ei taktikaliselt mingit abi , noh , ja , ja ongi see , see usk ja see , noh , enesekindlus kaob ja mida tegi kunagi Juri Seelichov , kui mina olin sees , kas jälle aastat ei mäleta , aga see oli vist kas kaheksakümmend kuus või kaheksakümmend seitse ja meil oli ka niisugune hästi palju oli mänge , et me treenida nagu aega polnud ja me ikkagi noh , see kui praegugi sees , kas mängisid ikka seitsme-seitsme-kaheksa mehega , noh , kes oli põhituumik ja siis olid need nii-öelda bankettbrigaad , nagu me nimetasime , kes siis tõmbasid londi umbe vahest peale ka niimoodi päris tihti . aga see selleks ja , ja ta nägi selle ära ja ta tegi , kutsus meid kokku , ütles , et okei okay, , ma nüüd otsustasin teha sellised treeneris , kes saab ette , treeneri nõukogu , kus on kuus-seitse mängijat , põhimängijad , arst ja teine treener ka ja ma annan teile kogu hooaja lõpuni , kõik hommikused trennid on vabad . et tehke , mis tahate , tahate , tulge trenni , trenn on ja see teine osa meeskonnast treenis , tahate , magage , tahate mingi jalutama , minge kangi saali ja kus sa sellel tasemel , kui sul on konkurents , sul olemas , eks ole , sa pead oma, oma peaga mõtlema , kuidas mina nüüd selleks järgmiseks mänguks oleksin , nii et ma tahan mängida , et ma naudin selles protsessis , et see ongi nagu fun . ja see asi toimis ja kadus ära nüüd, see rutiinsus . nüüd sa helistasid ruti... kellelegi . ja lihtsalt. ei , seal on no, , no, no ongi , noh , arvamused on sellised , mis on ka minu ja mida me oleme ka , et uudise peaks nagu lahti laskma , noh , tegelikult on , sa pead saa saa siit... ei , seal on kaks pointi , üks on see , et keda asemele võtta , noh , ega nagu pole väga võtta ka raske ots ja teine on see , et tal on ikkagi veel , veel järgmine aasta ka leping . Mm -hmm. ja lepingu suurused me teame , ta on seitsekohalised . miks see leping äh, tehti ? vot seda ma , noh , see on nüüd ju , see on ju siseasi tegelikult tegel, oli, tegel, tegel, oli ju näidanud , ta tehti leping kaks tuhat kakskümmend oli , oli vist ? jaa , kaheksa aastaks tehti ja, . jah , kaheksa aastaks ja, on ju . selleks hetkeks ta oli viis aastat olnud , ühe tiitli toonud , ühe noh , see tundub , et okei , sa oled Euroliiga ikkagi võitnud , on ju , aga samas sees no, ka , kui sa oled Atsiga aasta jooksul korra ja on vähevõitu . on muidugi vähevõitu no. ja , ja kogu see , kogu see , see , ega see on näha ju , ma jällegi , see oli vist nüüd oli kolm aastat tagasi , siis kui veel nagu oli aasta seda viimast lepp , eelmist lepingut järgi , jälle istusin , vaata uutele ka kabinet , siis mul vist oli väike poiss ka kaasas ja siis küsin ta käest ka , et noh , mis teed siis seda , noh , leping läbiseb , kurat , aga noh , pole nagu kedagi võtta , noh . noh , siis oli see, see käivituse teema korra , käis läbi arutasime seda seal ja , ja ütles , et ega mul pole võtta kedagi , kes sobiks nagu siia ette , noh , ma pean jubedalt mõtlema , kes on vaba kõigepealt ja kas nendest vabadest keegi sobib . et see oli ka esimene , siis juba käis mõte taha , ju ta ei leidnud paremat , noh . kas ta teeb neid lihtsam oli teha , jätkata temaga lepingut ja noh , ju meeskond tundis ka , aga noh , see läheb ju noh, , see on läinud nii treeningutel ära tappa ta läheb, ja . minu arust sa vaatad seda kogu aeg , ta läheb ise aina rohkem , kogu aeg rohkem kinni noh läheb... . Aga, no. käik... aga, käik... aga see , kuidas ta nüüd juba on , ta on juba nagu , ta on nagu endale ka vastik juba noh . no tal on seal pähe õpitud mingi tekst , mida ta seal . ta , ta tase on ka selline , kui ma vaatan San Antonio Spurs , seitsmekümne kahe aastane Greg Popovitš , tead , olid ajad , kus ta võitis viis tiitlit , eks nii , neid mängijaid enam pole aga ta ikkagi toimetab nende praegult , kas nad on play-off'i kursil , ma ei tea ja keegi ei teki kahtlustki üldse , kas ta võiks või peaks seal olema . nii on ka mingil määral et uudisega , ehk siis kui olid tal , ütleme , seesama Rodriguez , Nando de Colo , Cory Higins , siis ei pea olema eriti , kui vait , vait oskad olla aga nüüd , kust tulevad rasked ajad , nüüd pannakse sind proovile , nüüd sa pead oskama käituda , nagu sa ütlesid , Clybourne , kes seal on Juhu. ja nii ja kui sa nendega käituda ei oska , ikka taod nagu paned sellega , Mohhoviga ja Antonoviga võrdsed reeglid , Clybourne vaatab , kuule-kuule , eks siit ka võib-olla see Jamesiga , et James mängib Monacost praegult nagu kulda , eks tead , aga sellega läksid nii tülli , vaatad käsipidi kokku , see tähendab , et sellel treeneril seda IQ poolt ei ole ja küsimus on , millal ruttu lahti lasta seda ja, me oleme rääkinud kõik aastas . No, see on , see on ammu näha ja tegelikult see oleks nagu väga õige samm ja ma arvan , et see meeskond hakkaks hoopis teistmoodi mängima , hoopis teistmoodi , see materjal seal ju on . kus on , kuule , vaata ma vaatasin seda mängu Kaleviga ja. esimest poole , aga noh . eile siis ? ja eile, eile , Korvi eilus, all eilus, mängivad eilus, seal Minutinov ja Johannes Voitmaa . ja ega nad eile ka , ega nad eile ka euroliiga taset välja ei mänginud . ei mänginud , alguses koperdasid . pläperdasid nii kui jube oli , noh , sellepärast et ei ole seda kindlust , noh , Šveit pani paar- mäng on nagu kiire , mäng on läinud jõulisemaks mingil määral , aga ikkagi seda tempot , vaata kui palju mängitakse viimaste sekundite rünnakut on ikka , kui seda kiiret ei tule , ei tule võimalus , loomulikult pannakse peale , sest seal igas satsis on nii häid viskajaid , kes panevad kotti ka need , noh isegi Polonaare paneb seal juba kaheksa meetri pealt küsimata no, , aga võibolla ühte näide vastupidi , näide . Venemaa klubidest , kus on nagu nauding ja kus koss käib , kus on äge on on meeldi, aga . aga vaata siis no? , vaata nüüd , kui seda Berasovitši seal kõrval ka pingi jäetud , no? ta liigselt ei sõima , tal on vahepeal on niisugune tige pilk küll , aga vaata , see ongi . Aga, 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 on aga, aga on ka Berasovitšil olnud ju ebaõnnestunud satse , kus tal ei ole välja tulnud , ta on saanud siit-kinna , sealt-kinna , aga nüüd järsku käis mingi klips ära . see sõltubki , vaata seal on just see balansi leidmine nagu see , et sa käitud meestega õieti , sa leiad nendega kontakti , et sa , sa nõuad ja mehed saavad aru , et sa ei saa , sa ei saa aru , et kuule , ta paneb nüüd paneme pudeli viina ja homme lähme mängime , seda nagu olla ei saa , aga see , et ega siis Komenski võitlejasi ka meiega istus laua taga , pani pudeli vahest laua peale õigel ajal sa pead õigel ajal andma , näitame , et kõik on inimesed , kõigil on pered , asjad , sa pead sellega arvestama . Viktor Nikhonov jääokis ei arvestanud sellega hakkas minema, minema, ja hakkas , teeksid väga suured vastased , hakkas alla minema , täpselt sama asi . ometi oli kõva treener , aga jube kõvad mängijad . midagi võitis ka ikka no, . ei , ta võitis kõvasti . no Unikši puhul on poisid see ka , et vaata , kas see Unikš on alati olnud , ütleme , rikas klubi nagu Venemaa klubi , Venemaa enda sees , eks tead , ja kui jäid treenerid , jäid mängijad pole , siis pole sealt midagi koperdas seal Baskooniaga natuke , käis Türgis , eks tead , aga nüüd on sattunud jälle , raha on olemas treener on targemaks no, saanud . No, ja, ja mängijad ja mängijad on ka va valitud niisugused päris head , ega see Partsa ju sai ju seal kodus ka ju nendest napilt jagu mäletate . näitas , et kuidas ikkagi, ikkagi on nagu satsi vajakas või ? No, seda küll , seda, seda on, küll . ei muidugi , loomulikult on , ta on , ta on ikka , ta tõmbab nii palju tähelepanu endale ja ja just nendes ka ebavõrdsed vahest , kuidas ta oskab neid ära kasutada , teda otsitakse sinna , see on mängitud , aga just Kunniksi puhul mina ütlen , mis algusest peale mulle meeldis , et esiteks ta on hästi liikuv sats , kes suudab jube hästi kontrollida mängutempot . Ja siis on see , eks ole , see John Brown , eks ole , kes on noh , kaitses nagu vana täna ja nad saavad mm -hmm. kõik vahetada , mida midagi väga juhtu seal , nad oskavad ja see ja , ja neil on see meeskondlik kaitsega nii paika pandud , isegi kui tekib ebavõrdne vahetus , et seal siis see Lorenzo Brown või , või ja, siis banaan jäävad mingi pikega , siis need ääred pikad on nii liikuvad ja nii laiad abistavad , et seda ei ole sinna lihtne seda palli nagu toppida või nad teevad õigeaegselt vea ära ja enam järgmine kord ja just see ja sisemine nauding ja korra me mainisime seda Hersoni , H noh , siuke vaikne tööhobune , ta ei ole tegelikult targem mängija , suhteliselt puu peal , ütleme mängija nii. nagu treener , aga, aga... kurat ta teeb oma tööd hästi ja ta on siuke vaikne hinge nagu looja meeskonnas , tundub olevat mm . -hmm. No. ja et teda nagu respektliks , aga vata, see on , see on teema , mis tegelikult mul on juba aastakümneid meeldinud nagu arutada , vaata , sest vaata , treeneri puhul ma tunnetan seda ise , sa pead meestele andma vabaduse aga samas pead vaatama , et nad ei muutu ülbeks üle , üleliia mõistad , et nad on nagu , nagu enesekindlus on täitsa tipus , tead , aga samas ta oskab , saan ta sellele vennale ka , kes kurat Palmsis töölt tuli , tead eks , kui ta nurgas vaba , söödab ära , tead , ei ole nii , et ma talle ei sööda . seal palti, käib just see , et seal , ega noh , tegelikult ta ju teistest satsest ka ei ole . nii kui sõlmes see natuke on minu meelest ka , ei liigu ka... nii ja vaata , see ongi see treeneri põhiomadus , tead , et sa pead selle ära jagama , tead , et sa , et sa nõuad , aga samal ajal sa nagu push'id ja ka toetad neid , sest toetus tahab igaüks saada , tead , mõistad sa ? aga kas Beratovitš teenib praegu siis endale mm, sellise , sellise mänguga , nagu ta näitab , Unixiga teenib endale lepingud sees kaasa ? Miks, miks mitte, mitte , miks mitte , absoluutselt , miks mitte, mitte. kas seal teada. ei ole mingi kuidagi , et kui ta noh , neid serblased on ju nööri peal ripub neid Serbia tipptreenereid kogu aeg töötada . Noh, ka noh, noh, et kas äkki see siis ka ei taha võtta neid ? miks me kus? ei , ei, ei , miks ei taha , no oli seal . seal oli üks teine serblane ka , vaata , kes seal kohe võeti maha , et Komeltski oli väga , noor Komeltski oli väga vihane , tead ja , aga ma ütlen sulle , et ta käid läbi küll ja see hoog on niivõrd hea praegult vaata sellele ehk siis see väga väga hea tähelepanek sul , Kalev , et ei vot no, sees ka treeneriks , ma arvan , tahab igaüks minna , ma arvan , et Unnikson , Unnikson , sees kõrge , oleme muidugi kaugel , et jõua , ei mitte see hooaeg , muidugi kui nad teevad ikka hooaja lõpus ja, , Final Four koha , siis järgmine hooaeg , miks mitte . jaa , absoluutselt , aga see , ma tahaks , tuleks tagasi sinna sellele jällegi Etudise ja Mike Jamesi juurde mm . -hmm. ehk võttes sellist meest endale meeskonda , no sa pead olema puht loll ja sellel tasemel neid ei ole lolli , kes ei tea , mis , mis tüü ja kui sa sihukese mehe võtad , sa pead olema valmis , et seal võivad tekkida nii meeskonnasisesed konfliktid kui , kui ka probleemid treeneriga . enneta neid mm , -hmm. istu taga maha ja räägi , pane paika noh , mingid asjad saab kokku leppida . ei ta ma räägin , sinna ma tahtsingi jõuda , et seda ilmselt ei ole , tema , ma olen nüüd mm, nagu head, head coach ja ma nüüd mina otsustan ja kui sa ei kuula täpselt ja, ta, ja see on see , just see , et kui sul nagu noh , puudub nagu mängijatel on samamoodi , eks ole , mõni mees näeb väljakul niimoodi ja teine mees näeb niimoodi no, . No, oli ka ju , James ju ikkagi vahetas ise ühe peatöö põhimõtteliselt välja . välja ja nüüd on see Obradovis ja nüüd no vot ei tea jälle . aga fakt on see , et et see , mis on , on ka tal see pool olemas , et ta oskab treeneriga käituda , mõistad sa , see on nihuke väike , väike nihuke nüüd... niss on seal sees , nüüd Obradovits on sattunud selle peale temaga , teised mehed ei ole sattunud . sellist aaria , kui ta ei ole võib-olla kõige nagu teravam kriit nii-öelda siin kõrvade vahelt , eks ole , tulebki osata nagu käituda , et sa täpselt sa pead leidma seal täpselt õige koha pealt , mitte hoiatada ja , ja, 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 ja sellised noh , neid on olnud ka nõukogude aeg oli siukseid mehi , neid saab hoida küll , kui mm. nad näevad , et sa teda ikkagi nagu treener usaldab ja aitab ka kaasa , eks ole , aga noh , mingid ja ta allub selle , ta aga ja. sa pead sellega toime tulema , sest fakt on ka see , et sa võid häid poisse nii-öelda , kes on hea suhtumisega , aga kes mängu mängida ei mõista või võtad siis selle , nagu öeldakse , konarliku James'i hea mängija aga kes , kes noh , ei tule toime käitumisega , saad ja aru väga . ja vähemalt. siin on küsimus , et see suhe ja see ütleme , niisuguse raske mängija ja treeneri omavahel , nagu seal tekib see , eks ole , et , et, et ükskõik , mis kokkuleppele sa jõuad , meeskond peab seda aktsepteerima , siis saab meeskonna mingit vaata okay, , ookeani otsa , tal on mingid eriõigused , noh , see peab olema nagu hästi nagu ligu... kõik saavad aru , et see on meeskonna hüva , kui üks ainult , no siis ta . nojah , ja , ja siit me jõuame jälle seal lühikese kokkuvõtteni Heinz ja Kalev ja Varrakul ja Rannulal ei saagi seda veel olla , mõistad . Ituudisel on olnud see vahe , et tal ei ole niisugune võistkond nagu on Pärnul , eks tead , tal on need head mehed koos , aga nüüd no, on ka . Pärnuga ta oleks eriti suurtes raskustes . ta oleks väga-väga suurtes väga, raskustes . suurematest raskust. sees ka , aga <laughs> nii, seal nii. on vähem mehed , kes suudavad ise midagi ära teha . nii et , et , et see , see on niisugune loov töö ja , ja , ja osad treenerid ja neid on vähe . kas ühesõnaga lõpetame praegu siis selle teema praegu sellega ära , et Rannula on raskema positsio miks miks absoluutselt , sellepärast et noh , võib-olla mõlemad Eesti liigas treenerid olnud , kus sa tead , et sul üks mees oskab ainult , et see põrgatada , ta ei tohi söötada ka ei tohiks , tohib ainult peale visata , sa pead süsteemid looma nii , et siis kui ta palli saab , et tal ongi viskekodu ta , on , on ta , eks ole , on ju nii no, , teine oskab põrgata ainult pasa, parema käega , eks ja. ole , see ei oska seda ja siis mõtle välja kombinatsioon , kus kõik oleks omal kohal , eks ole , keegi satuks jumala eest vale koha peale . vaatasin natukene rannule se ja panid sellele Kalevile Kalev ära . äärepealt oleks unustanud praegu . jah , ei nüüd ei olnud . vaata aeg läheb nii kiiresti . ja Kullamäe hüppas ja oli nii õnnelik , saad aru . järgmine ma mõtlesin , kas sa oled nüüd pead , ei , siis tuli see Rannula ja järgmine mäng oli selle , ma ei mäleta , kellega nad olid , nad said tappa kindlalt , eks tead , noh ja vaata nüüd see näitab natuke tõmbas nagu teki pealt ära rannulale , eks saad aru , et noh , kuidas edasi , nüüd õnneks said lohutusvõidu Tartu üle tead , noh seal on omamoodi nagu häda , eks tead , aga ma ütlen veelkord , et et kui need asjad on nagu jõnksis korralikult , siis niisuguseid lolle altminekuid ei tule , mõistad , kaotad ikka , eks tead aga , aga , aga noh . ei no jällegi ikkagi kevadel paneb kõik paika , et siis on kõik lõbus õnnelik ja tegelikult ma arvan , et ei , seal nagu Gerdi puhul mina ei usu , et kui ta sinna läks , ta teadis , kuhu ta läheb ja see koostöö neil toimib päris hästi seal , et tal on oma ei, vaata, . jällegi , Andres , kui sa oled nii hea treener , mis sa oled hea treener , siis ja sa, ja ja teisele, sa ei istu teisele , eks <laughs> ole , kuskile . ütleme nii , tõesti . Kullamäe on natuke jänes , ta kardab lihtsalt , tal on hea seal Johni ja selle Rannula vahel olla , aga , aga fakt on see , et see paljastas ka , nagu sina ütled , said CSK suhtes oma teadmisi nagu teada ja , ja , ja mina sain ka Rannula suhtes ka teada seda , mis on , eks tead . no ei saa nii olla , et sa ühe päeva paned Pärnule ära , aga Gerdil on see , noh , omadus , saad aru , ta on nii üdini positiivne ja poisid nagu pääses selle Rannula no, , vaata need ju selle nagu Rannula selle postikiri James'eitude'is tead no. ja kogu aeg ja üks lööb tead käe- . mina , mina neid lühikesed katkendid , mis ma näinud olen , kuule poiss teeb päris lollusi ka välja , no, loob, aju, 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 kui täiesti hajuvaba , haju , haju , kuule mängujuht ei saa sa, niimoodi teha no. . küll sa leiad ka Jamesi kohta sedasama , siis tulebki staarmängijatele anda see nišš <laughs> . ei ja, noh , James oli vähemalt , James oli vähemalt see , et ta pani ära prajama, ka, prajama, ka ka kui kui , kuradi , otsustas . ära paneb see meeter rõngast või vastasele kätte , suurem osa viimasel ajal . näide oli tore , Rannula poiss ja James ja see et , eks tead , nii et , et noh , sobib , aga nendel on muidugi seal ja Voitmann , aga tal on kask , eks teada , kirves . kirves oli viimases mängus järjekordselt kõige resolutsivsem mees . nojah , mis on jälle , noh , selge , okei , jätame see traale . ma tahtsin tulla tagasi siia , et mida ma jällegi nagu imestan , et , et Miljutiinov , vaata , kuidas ta mängis olümpiaakonnas , mis oli tema roll ? noh , lauapallid niikuinii , nii, eks ole , üleval kate-kattestel , kui hästi ta sinna alla nagu rollid . kurat , see ees kahtleb ühtegi , no ühe palli saab mängu jooksul , noh . miks ei osata nagu kasutada siis , sul on ju tagavennad küll , kes oskavad , aga , aga ikkagi jällegi , et see ees kaas jääb kõik seda teravust jääb nagu väheks , mina ütlen tagasi . seal niisugust tagamängit ei ole ka . palju sokutada sinna alla , nagu see tänapäeval see nagu see vikerrolli mäng on , vaata seda näete , see Eesti korvpalliliit keeras ära miniklassist tead , aga mina raiun poistega kogu aeg . mul on need . Ameerik... Et et mul on need ameeriklased <laughs> <keegi tuleb laughs> ja... , <laughs> no need kaks tükki , kaks suuterit , kes nüüd tulid , toredad poisid ka , rõbusad tead , need käivad mul iga kolmapäev , annavad huntidele trenni , eks tead näed õpetajad , pikerrooli neil tead . ma mõtlesin , et hakkan nagu oma vigades ingliskeeles , et ei tohi õpetada . ei , kutid parem . No, no. mul, mul need kutid , kes mängida ei oska , aga panevad jõhkra kätte . ja see väike vend , kes natukene oskabki põrgatada , maandub maha tead . ütleb , et ründel viga . nii et ei ole midagi siin teada täna läheb Euroliiga edasi siis , et üldse kuidagi järjele saada , siis tehakse tagantjärgi mänge . TV3 sport näitab täna hirmsasti korvpalli jälle , kes pole veel avastanud , siis seal ikkagi mänge on igast liigast võtta . täna on ka mitu liigat seal meil jälle . Maccabi Alba mängivad täna , Real kaasan , Asvel ja Bayern peaks olema tänased mängud Euroliigast . Palatinaikos , šalgris on homme ja Maccabi sai siin ju võidu vahepeal , eks , ja Maccabi on kodus kohe halba vastu nüüd favoriit , Betsevis üks koma kakskümmend viis , Albal neli koma kakskümmend , Real kaasa nii juuniks , kõva mäng, mäng. mäng. , mängivad Madridis , Madrid on favoriit üks koma kolmkümmend kaheksa , on nende koefitsient kaasa nüüd kolm koma kakskümmend . Asvel ja Bayer , ma vaatasin Asveli mängu , vaatasin ka ühte , Asvel kuidagi natuke hakkab vist , ei ole nagu see tuhnik ka praegu enam . ja Bayer mängib kodus siis Bayeriga , Asvel kodus ei ole favoriit , kaks koma viisteist , Bayer üks koma seitsekümmend viis . homme siis tabeli kaks viimast , panete Naikos , Kreekas , panete Naikos tegi ju päris ägeda mängu FS-iga , eks . Möörmann pani viimasel sekundil hullu kolmese , kaotas Panathenaikos , aga nüüd kodus mängib , Panathenaikos on favoriit üks koma kolmkümmend kaheksa , Salkrist kolm koma kakskümmend on siis homme . neljapäeval on seniit Anatoly FS ja ei ole seniit kodus favoriit , FS-il on koefitsient väiksem , üks koma seitsekümmend kaheksa . ja reedel on siis , reedel on siis oodatud kohtumine Kaasan juuniks Moskva mm -hmm. sees ka . vägev on ju , Kaasan kaks koma kakskümmend on Kaasani koefitsient , CSK-l üks koma seitsekümmend , Kaasan ei ole favoriit . see on nagu , nagu naljakas praegu , mina oleks pannud küll no, ta vastupidi . aeg on siis äh, teha , et safe punkti konto ja , ja siis ikkagi natuke võtta see maha . see eelis , et nad said nüüd niisuguse hea lõdva mängu alla endale , kus see väga palju pinget ei olnud ja , ja nüüd saavad kolm päeva nagu valmistuda , aga , aga Uuniks maandub kas siis teisipäeva öösel ja... kaks roppu asja no, välis, välis välis , no reaaliga . välismäng Madridis ka . Madridist kaasaegisse juhu... lennata on ka mingi rohkem kui tund , on ju . natuke üle tunni ja veidi <laughs> läheb üle tunni ja . et selles mõttes <laughs> teil on ebavõrdne seis on küll , on ju ? see on kindlasti ebavõrdne seis . ja kes siis äh, ei ole veel avastanud , BetsyFliga.ee , see on nüüd täiesti tasuta ja seal saab Euroliiga mängude tulemusi ennustada . ma luban , et kui me järgmine aasta seda saadet edasi teeme , siis Andresele teeme ka konto ja Andres hakkab ennustama meie stuudio poolt nagu kõike euroliiga mänge , see on väga huvitav on tegelikult see, see Betsi Fliga . saan ma hakkama sellega jah ? saad ikka . sul on Instagram , Instagram ma kuulsin jah ? kus sa kuulsid ? üks teine podcast saade oli tead . saade lõpeb ära , teeme sinuga pilti ja Intsiga ja paneme <laughs> Instasse ülesse . jah . sul on ka Insta ? tule , ei ole . ma , ma üldse ei kasuta ja Facebooki ka mul ei ole tead . No, on aega , Andres , on aeg , mul ka ei olnud insta- . aga nüüd... sa tunned mugavalt ennast , jah ? ei tunne sa... , <laughs> <Ma> ei tunne <tulla. laughs> . <tulla>. ma <ei> lihtsalt <laughs> tegin nalja peale , et ma ei tea , mis , mis ja miks seda aga... , okei okay, , teeme pilti , siis paneme üles , äge ju . ei , miks ta äge ei juhu, ole ? olemusest tuleb kasutada ju . loomulikult , nii et tehke kõik omale instad ja kohtume juba kahe nädala pärast , veebruaris me teeme siis nii , et meil on kaks nädalat praegu nüüd pausi , siis tuleb üle nädala no, . põhjus lihtne , sest koondis hakkab kogunema , me t väga hästi . suurepärane . me peame tahama paika panna kõik . just . mida me teemegi <laughs> . vaadake Kossa ja kohtume . Ott , sa tead , see lõheb nagu rajarekord . Ott vaata , sul tuleb üks väike , väike hüpe . ole mängus sees , avastage Betsson .